Nkorokwa Patience Ng'au, bono naigwa orwaki. Intwe bono nabo toroche obokong'u korwa embura egasi togotwa obokong'u obonge sana. Nyomba ntomanyeti oro amache achire yaichire riko ebitanda biarimire gochia inse ntobwati nonya na oborangeti. Bono ntomenyete obokong'u, tomenyete emechie ya abanto baria tobwati mache. Bono etusumbogete twanindete eserekari etokonye gaki, ekiagera eratokonye nonya na endagera nonya na amarangeti, tonyare koba nintwe tokogenderera mpaka embura eye esirire. Ire korwa nyomba, enyomba yagure ekona eyemo, amabati onsi agotire, bono ebe enyo yaani at least chinyomba echigwete ntoroche naki tokoirana ororo eserekari etatokonyeti. Bono narenge gosaba rende eserekari etokonye, etokonye nonye na amabati, etokonye nonye na amarangeti, nonye na endagera tokoria. MCA Karen Atuya, nomenyete mwaye esukuru yaye, lakini endagera kende gionsi nkeiyo tobwate tokoria. Inche bono narenge gosaba eserekari, mborie Amosi, mborie Amosi omogabana o Nyamira, mborie na Cherusa Momanyi, mborie nonya na omo MCA obokeire oyio otanya korerekana, rende batokonye nonya na endagera nonya na echianga, amarangeti onsi iga arimera gochia inse, naro ayio narenge.